Malo će koji turista bez obzira na zemlju odakle dolazi ili starosnu dob zaputiti se ka plaži Mogren, a da na trenutak ne zastane i fotografiše bronzanu statuju balerine. Smatra se glavnim simbolom grada, što uopšte nije lako postići s obzirom na konkurenciju koju čine ostali važni kulturno-istorijski spomenici. Mnogi ljudi vjeruju da balerina donosi sreću, pa nas nije danas ni iznenadila situacija kada smo ugledali mladi par iz Moskve, Vladimira i Viktoriju, koji su stigli u Budvu zbog balerine i zakleli se na vječnu ljubav. Ovdje je divno sve. I za naše vjenčanje htjeli smo neobično mjesto, a upravo je tako ovo koje smo odabrali. Bilo je teško u trenutku doputovati i stići do Crne Gore, a preko Tirane smo došli i uspjeli smo i srećni smo. Ovaj pogled je veličanstveni, zato smo ga odabrali. Da li si srećna sada? Da, naravno, to je ljubav. Čuvena balerina straži nad plavom pučinom i ponosna na svoju čudesnu ljepotu odolijeva zubu vremena. Svi turisti koriste trenutak da zastanu i uživaju balerini.